Jai gumhpraw tam mu, i, anhte na asak hkrung ai hpaji tam mu, anhte kanu kawa ni anhte nan mung tam ra lam ni law law anhte shani shagu anhte galaw taw ai, tam taw ai, shakut taw ai. Rai timung, anhte malap taw langai gaw, Karai Kasang hte seng ai lam, Karai Kasang hpe aten jaw ai, Karai Kasang hpe shara jaw ai, Karai Kasang myit ra ai kata ngu hta, hkan nang hkan sa lam hta, anhte ni grai gawng kya ni rai nga ga ai. Dai majaw, shakawn kungdawn sara Dawi wa na asak hkrun lam yu yang, shi kaning re shara kaw du rai timung, Karai Kasang a myi man hpe tam ai, Karai Kasang hpe shara jaw ai, Karai Kasang hpe shakawn ai, dai shaloi aten du wa shaloi, Karai Kasang gaw shi hpe shagrau ai lam ni law law ndai gaw, anhte mungga hta anhte ni mu lu ai. Dai majaw, dai na mungga madat taw nga ai, tsawra ai ramma ni, anhte ni nang ngai, hpaji tam ai, ja gumhpraw tam ai, ahkyak ai, lu ra ai, anhte shakut ra ai, rai timung, dai hta gaw ahkyak ai gaw, Karai Kasang a mungga re ai, dai Madu Yesu re, dai majaw anhte ni shi hpe law law shara jaw na matu ngai hku na n-gun jaw mayu hku re ai. Rai gaw, Chyum laika hpe matut nna mung ngai hku nna hti mayu ai. 33 lang na shakawn kungdawn, daw kaji 13 hpe mung hti mayu ai. Yehowa gaw lamu de na mada yu nga ai, shinggyim masha ni nlang hte hpe a matsing nga ai, shi dung nga ai shara kaw nna ga ntsa masha nlang hte hpe a matsing nga ai. Rai gaw, nang hte ngai nawku daw jau ai Karai Kasang, nang ngai hpe grai tsawra nna Yesu hpe dat ya ai Karai Kasang, Madu gaw, dai Karai Kasang wa gaw, anhte hpe lamu kaw nna yu nga ai da, mada a matsing nga ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam kalang marang, shinggyim masha gaw da, shinggan hpraw nsam, anhte a shinggan hpraw nsam hpe yu ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte a myit masin hpe, anhte a kraw lawang hpe shi yu ai, jen jep ai re. Dai majaw, Karai Kasang a man hta anhte ni makoi da na, masu da na lam hpa anhte hta n nga ga ai. Dai majaw, anhte myit kraw lawang kata, anhte wenyi, anhte na asak hkrun lam kaja wa, nang hte ngai, Karai Kasang hte seng ai lam gaw anhte ni sharawng awng ai kun, Karai Kasang hpe ten jaw nga kun? Anhte kalang marang, ngai galoi mung tsun ai ga i, shaman chyeju gaw anhte ni ra ai, rai timung, shaman chyeju hpe jaw ai Karai Kasang hpe gaw, anhte kalang marang shingdu de tawn da aten ni nga ai. Dai majaw, sara langai gaw hpa baw tsun ai ta nga yang, masha n lawm ai Karai Kasang gaw Karai Kasang re da, Karai Kasang n lawm ai masha gaw alaga nga na tsun ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta, anhte gaw Karai Kasang nan lawm ra, Karai Kasang n lawm yang, Karai Kasang lam madun matsun ai lam n nga yang, anhte hpa mung n pawk ai ni re. Dai majaw, nu hkritung kaw nna shangai wa aten kaw nna, dai ni du hkra anhte a asak hkrun lam hpe bai myit yu gawn yu sumru ai shaloi, Karai Kasang a chyeju gaw law law anhte ni hkam la lu ai re. Dai majaw, ndai chyeju ni hpe anhte ni chyeju dum ai myit, shakawn ai myit hte, Karai Kasang hpe law law anhte ni aten jaw ga, myi man tam ga, Karai Kasang myi man hpe tam ai shaloi, anhte ni Karai Kasang myi man jaw ai, myi man kayin ya chyeju law law hkam la lu na re ai. Dai majaw, anhte mungkan kaw pyi naw, anhte i nkau sut du hkan ni, anhte lu lawm ai kanu kawa arawng aya nga ni hkan ni, anhte ni shat lit shat ka hte rai nna i, anhte ni sa hpyi lajin ai lam hta anhte sa shaloi, shanhte hku nna anhte hpe karum wa lam ni law law anhte ni hkam la lu ai. Rai gaw, anhte na asak hkrun lam hta mung, anhte Karai Kasang hpe nang law law aten jaw ai, myi man tam ai, Karai Kasang hte rau nang hkawm sa na nga jang, anhte na matu chyeju hte hpring ai shaman chyeju law law anhte ni hkam la lu na lam law law nga ga ai. Dai majaw, anhte asak hkrun lam hta, mungga hta, anhte ni tsap ga ngu na, dai na i ngai hku nna n-gun jaw mayu ai. Rai gaw, matut na Chyum laika ngai hpe hti mayu ai, Mahte laika daw kaba 6 kaji 33, anhte yawng chye ai Chyum daw re i, Nanhte chyawm gaw, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, shaloi dai nlang hte nanhte hpe kahtap jaw na marin dai. Rai gaw, ndai Chyum daw hta, shi a mungdan, shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu. Rai gaw, anhte ni Madu Yesu Hkristu a marang e, Karai Kasang a kasha tai na ahkaw ahkang, sumsing mungdan masha anhte tai sai. Rai gaw, anhte shani shagu wa asak hkrun lam hta, hpaw ahkyak ai ta nga yang, jahpawt yup rawt ai aten, Karai Kasang hpe aten jaw ra ai, anhte shani shana, anhte yawng a asak hkrun lam hta, Karai Kasang hpe anhte aten de law law jaw ra lam nga. Dai majaw, anhte shinggyim masha ni ya hpang daw, hpaw byin wa ta nga yang, bungli ni grai law wa i, ya, shinggan maigan mungdan de nga ai, tsawra ai magam gun naw manang ni, ramma ni grau chye i, rai gaw, bungli shachyut ra ai, bungli numdu ni a myi man hpe tam ra ai, anhte law law anhte galaw ra lam ni nga ai. Rai gaw, anhte ndai bungli ni, ndai lam ni yawng hpe awng dang lu na matu mung, anhte ni Karai Kasang n lawm yang n mai ai, ngu hpe myit kraw lawang hta anhte bang ra ai, Karai Kasang hpe anhte ni shara jaw ra lam ni law law nga ai, dai hpe ngai hku na i tsawra ai manaw manang ni hpe n-gun jaw mayu hku re ai. Rai gaw, matut nna ngai hku na i Chyum laika daw langai hpe matut nna mung yawng hpe n-gun jaw mayu ga ai. Rai gaw, Pru Mat Wa Ai laika daw kaba 33, kaji 3 hta, ndai gaw anhte ni i chye ai Chyum daw re, dai hpe mahta let n-gun jaw mayu ai. Shing rai, nga chyu hte lagat jahku lui ai mung de ngai nanhte hpe woi wa na made ai. Rai timung, nang du ja ai amyu rai nga ndai majaw, lam hkan e ngai nang hpe n jahten kau nga nngai. Hkanan hte e nang n rai, nga tsun wu ai. Rai gaw, i ndai Chyum daw hta, ndai Chyum laika hta, anhte asan sha i ndai hpe anhte tsun ga nga yang, Mawshe hte Israela amyu masha ni, Karai Kasang gaw Mawshe hpe woi awn let i, Israela amyu masha ni hpe Egutu ngu ai kaw nna Hkanan ngu ai de woi wa na matu shanhte hpe lam madun matsun ai. Dai shaloi lam wa hkrang hta, Israela amyu masha ni gaw du grai ja, baw ja ai amyu re majaw, Karai Kasang hpe shanhte ni amyu myu rai nna ninghkap ai lam ni law law nga ai. Dai shaloi, Mawshe gaw Karai Kasang hpe jahtau ai shaloi, Karai Kasang gaw da, nanhte hpe lamu kasa hpe ngai shawng e lamu kasa mung ngai shangun dat ya nna, rai gaw, lamu kasa hpe da shawng de ngai nanhte hpe shangun dat na, nanhte a shawng gaw da hpyen law law nga ai, Amari ni nga ai, Hperesi ni nga ai, Hewi ni nga ai, ndai masha yawng hpe ngai nanhte hpe shachyut kau ya na, rai tim, ngai nanhte hte rau ngai n lawm ai, nanhte hkawm sa wa su, nga na tsun ai. Dai shaloi i, Mawshe tsun ai ga grai nan anhte n-gun la hpa. Mawshe gaw Karai Kasang a myi man hpe shi grai tam ai ngu hpe, ndai gaw mu lu ai. Dai majaw, ndai gaw Pru Mat Wa Ai laika 33, kaji 15 hta, Mawshe mung, nang hkum nan ngai hte n sa yang gaw, ndai kaw na anhte hpe hkum woi lung wa mi? Lamu kasa lawm ai hpyen ni hpe yawng shachyut shaden kau ya na, rai tim, Karai Kasang gaw ngai nanhte hte n lawm ai. Mawshe hpa tsun ai ta nga yang, hpa re ta nga yang, nang anhte hte rau n rai yang, anhte hpe ndai kaw na hkum woi wa e. Rai gaw, dai ni tsawra ai kanu kawa ni, tsawra ai ramma ni, anhte a asak hkrun lam hta, kaja wa Israela amyu masha ni hpe woi awn ai ningbaw ningla rai nga ai Mawshe nan, shanhte hpe lam shagu woi awn na da, lam shagu hta nanhte hpe sa na, rai tim, ngai n lawm ai. Mawshe gaw, Karai Kasang nang n lawm yang, anhte hpe ndai kaw na hkum woi wa. Rai gaw, anhte na asak hkrun lam hta anhte myit ga, Karai Kasang anhte hpe shaman chyeju jaw na re, anhte galaw magam bungli ni anhte awng dang na re, rai timung, anhte asak hkrun lam hta Karai Kasang lawm ai, Karai Kasang hte rau anhte a asak hkrun lam hta hkawm sa chye ra ai ngu hpe, ngai hku na i dai na tsawra ai ramma ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai sha n rai yang, dai ni na aten ahkying hta, anhte na asak hkrun lam hta n loi la ai aten ahkying ni anhte law law re. Dai majaw, anhte matut nna mungga hpe i anhte hti hkaja ga nga yang, Samuela laika langai ndai i hta mung anhte daw kaba 16, kaji 6 kaw nna anhte ni yu wa shaloi, Yeshe a kasha Dawi wa na asak hkrun lam hpe anhte mu lu ai, magam gun rai nga ai Shamuela i Shawlu hkawhkam aya kaw nna Karai Kasang shi hpe i shayu kau ai, dai dan hta Israela amyu masha ni hpe hkawhkam aya hta woi awn na matu lata wa shaloi, Yeshe a kasha ni law law nga ga ai. Rai timung, Shamuela namman jaw let, dai ni hkawhkam aya hpe lata na matu sa du wa shaloi, dai ni hpraw nsan tsawm ai, n-gun rawng ai, kasha, Yeshe a kasha ni law law nga ga ai. Rai timung, kasha law law hta nna, Dawi wa hpe Karai Kasang gaw Shamuela hpe lata shangun ai lam nga ai. Rai nme, Dawi wa na asak hkrun lam hpe yu shaloi, kaning rai shara gaw rai timung, Karai Kasang hte asak hkrun lam hta shi hkawm sa ai, Karai Kasang hpe shi myit mada ai, Karai Kasang hpe shara jaw ai. Dai majaw, htaw sagu rem ai shara kaw nna du hkra wa let shaga la let, shi hpe hkawhkam aya hta namman jaw let, lata a lam hpe anhte ni asan sha mungga hta mu lu ga ai. Dai majaw, dai na i tsawra ai ramma ni, anhte yawng a asak hkrun lam, ngai hku na i Karai Kasang a myi man hpe tam ga ngu shaloi, nang hte ngai ja gumhpraw tam ai lam ni, hpaji tam ai lam ni, anhte law law gaw nga na re. Rai timung, kalang marang anhte wenyi lam hta malap ai aten, Karai Kasang hte seng ai lam hta anhte shara jaw aten, anhte ni gawng kyang law law nga na re ai. Rai timung, anhte dai na de myit dum rai nna, pyaw ai aten rai timung, yak hkak ai aten, kaning ngan re anhte myit ru myit tsang ai ahkying aten rai timung, Karai Kasang a myi man hpe tam nna, Karai Kasang hpe myit mada let, Karai Kasang myit ra ai kata hta anhte ni hkawm sa wa yang gaw, anhte na asak hkrun lam hta chyeju hte hpring ai asak hkrun lam byin tai lu na re ai. Dai majaw, mi yet ngai shawng de tsun ai hte maren, Karai Kasang gaw anhte lawm n ra ai, nang hte ngai shabyin dat ai ma n re. Rai timung, anhte yawng gaw Karai Kasang a kasha ni gaw, Karai Kasang a lam woi ai, Karai Kasang lawm ai, Karai Kasang shaman ya ai chyeju ni anhte hta grai ahkyak la nga ga ai. Dai majaw, matut nna mung anhte ramma ni, anhte yawng Karai Kasang hpe grau nna nau shawng tawn let, ning shawng tawn let, mungga hta Madu hpe myi man tam nna, Karai Kasang a chyeju hta hkawm sa wa ga, ngu na mungga kadun mi hte, dai na tsawra ai maigan mungdan hta nga taw nga ai, dai ni manaw manang ramma ni hpe ndai ram mi hte n-gun jaw sakse hkam ai hku re ai, yawng hpe Karai Kasang matut nna shaman ya nga u ga.